La sequía impuso sus condiciones a la tierra, con enormes garfios de viento, con dardos de acero hirviente, con heridas fósiles en su espalda. Los reptiles, suspendidos en el llameante mediodía, se precipitan sobre sí mismos, el hocico de la sequía. Devoró su cuerpo y dejó la sombra. Petrificó sus movimientos en sueños estériles. En medio de la soledad, la danzante arena eleva su rito al dios Tlaloc. Un árbol estólido espera la resurrección del agua. El desafiante cacto vela sus cuchillos. La roca se desgaja con los colmillos del tiempo. La angustia arroja sus espejos rotos. Las cenizas de sus entrañas erupcionan escenarios de macilentos espejismos.